Aaron Edwards ar draws y cae. Adna i Marsan. Efo Arsan unwaith eto. Derbyn y bel yn ôl gan Joe Malkin. Arsan yn curo. Tom Price i mewn i gwrt Cosby. Ac unwaith eto. Ergyd Naim Marsan ar y targed. Di Naim Marsan. Heb sgorio yn uwch gyngor Cymru ers 3 blynedd. Digon o gynta y Bala. Burke yn ei chymryd i. Teg at y postyn. Kevin! A'r peniad, oddi ar y postyn, ac yna'n cael ei chlirio, oddi ar y llinell gan Tom Price. Nathan Pete gath i ben ati, a bron iddo fo roi'r ymwelwyr ar y blaen. Alex Lang. Cici i'r troma. Brandon Roberts yn tynnu'r bel i lawr yn wych ac yn mynd i hun. Fi ergyd o yn syth at Calend Absalom. Nathan Burke i gramanu hon i mewn i gwrt Cosby, y tîm cartra. Tuag at y postyn pella. A fi y rhaid i Alex Lang gael ei ddwrn ati ac ildio cic gornel. Cyflwyno cyfle arall i'r Bala i lawr y chwith. Abedaki i mewn i gwrt Cosby. Chwilio am opsiyna. Aaron Edwards yn brwydro amdani. A Gergyd Iwan Roberts dros y drawst. Ar ôl sgorio'n hwyr wythnos yn ôl. Rhif 5 y Bala yn methu cadw Ergyd lawr troma. I thought we defended really well. Thought it was defensively outstanding performance from us. With so many changes. 3rd clean sheet on the trot. Rithin and Barry, and obviously today. So, you know, can't grumble with that. And then going forward, we should have been better in the first half. In and around the box. We hit the post with one. A few scrambles and stuff, but I thought we edged the first half, and then I think the second half was quite equal. They bossed it for periods in the early stages, and I thought we came into it late on in the second half and could have won it with Ewan Roberts at the back post, blazing over. But you know, not many people come here and win, and you know, it's told lads not to be too frustrated because it's not a bad point on the road to come here and get a result. Na, gêm tyn iawn. Os yn edrych ar y gêm, fi'n credu oedd Bala cael gwell yn hanner gynta a ni'r ail hanner. Cyfleoedd o set pieces, fi'n credu oedd rhan fwy o'r cyfleoedd gyda'r ddau tîm. Ambell bel yn bonsio yn y Cwt Cosby gyda ni a jyst ddim yn digon gloi i roed yn y cefn y rwyd. Ond dyna'r fath o gemau, mae rhaid i ni cadw yn y gêm, cadw llechau'n lan eto a falle trio nico un wedyn i cael 3 phwynt. Ie, oedd gêm anodd bob tro, mae Gwynt yn cyncoed y hyd. A hanner cynta'n anodd yn erbyn y Gwynt. A fi'n credu nath Bala dda iawn chwarae teg yn y bwrw postyn. Ond ar ôl hynny fi'n credu nath ni amddiffyn y dda. A wedyn yr ail hanner fi'n credu oedd y trwyddwy dangos iddyn ni. Dath ni mewn i'r gêm, nath newid siap, a nath ni helpu. Ond y problem yn dal methu sgorio. So mae hynny'n broblem ar hyn y bryd, ond ie, llech yn lan sydd yn positif. Dechrau da, ond dim ond dechrau ydw unwaith to. Wythnos nesaf mae bai Colwyn yn dod fan hyn sy'n mynd i fod yn profiad gwahanol. Ni ddim yn nabod nhw fel ni'n nabod pawb arall, ond ni'n nabod chwaraewyr a fydd ni'n ei gwaith cartre yn nhw. A tymod, os gawn ni mwy o pwynt wythnos nesaf, wel mae dechreuad wedyn ni yn edrych yn y ddawol iawn a dyn ni gallu rhoi rhyw fath o run at ei gilydd i dringo'r cyngor yna.